Sica Sica markata parlakipuniñäni, uksa tuqinxa kunjamasa Servicio Legal Integral Municipal irnaqaskaraki, akhamaw yatiyäwixa purt'aniraki. Ley para garantizar una vida libre de violencia sasa kamachirakaru phuqhasaxa, Servicio Legal Integral Municipal, SLIM, utt'ayatawa municipio de Sica Sica markanxa, ukhamata juk'at juk'atxa chhaqharañapataki warmiru, q'axulla tawqitanakaru ñanqhachäwinakaxa. Jay ukatjamawa alcaldía municipal tuqimpi aruskipt'asaxa, apasiskarakitapawa talleres, seminarios yatiyäwinaka, uksa tuqitxa akhamawa arst'aniwayaraki Vidal Santos Mamani, asesor jurídico SLIM irpirixa. Chamaranak kuna motivo de prevenir, sistan, temas de violencia contra las mujeres. Ukatwa chamarak creasipta. Chananaka irnaqt'aptwa, primer lugar, reduciñataki. Jan mawk'amp hasta problemanak utjaskañapataki, comunidad uksa tuqinakar mistapta con talleres, ¿no? Por lo menos pay kuti phaxsin. Taqiniru yatiyasaxa, markachirinakaxa p'arxtxapxatapawa, ñanqhachäwinakasa juk'aqtaskarakitapawa, kunatixa casos de denuncia ukanakaxa juk'akiwa purxarakitapa, SLIM tuqiruxa. Jichhaqpachansi jiwasanaka preocupacionaxa comunidadasnan jan uka problemas ukanaka utjaspa, ¿no? Porque finalmente uka nuwasiwinak tuqis utjixa wawanakaw más que todo jupanakaw qhiparapxi, ¿no? Y ukaw chiqpachansi wali llaki nanakatakirakis, ¿no? Maysa tuqitxa viceministra de Justicia Indígena Originaria qhanañchäwinakaparjamaxa, asesor jurídico jilatax yatiyawayarakiwa. Janiwa aka markanxa trata y tráfico utjkiti, sasinaxa akhamatwa qhanañcht'awayaraki. Primer lugar, janina jichhakama irnaqt ukapachat janiw uñt'awayt jichhakama. Janiw utjkarakit policía jutapxapinispa akarux. Cuando sean, jupanaka jilirixaspa, jutapxaspa, pero janiw jutkapxit todavía.